Ірги хана. Тусем кетне заман, палла заман, Перембатра баян ханара Людмила Ивановна Семенова. Чаваш халах артистки. Ирирзунатар. Ирирзи, нагата пиди хавас, ирирги кизебля телегура дизем радит лигензем, и ви пиди хавас паян шагында сирим бата килме май пулнышын. Ну, иргини ирих тарадатыр балах. Шурма бабасна. Иргини абатланмада вахат пулмары болю баян. Ну, иргини кофе се духы. А кофе ж мян жахыл гердер. Абатлан мәл керей мерім ға. Хаминде и бирай пызан бабасы. Шапла. Бір Людмила Ивановна иририх тұратын да, бұл баян абатты жейін. Каларға Людмила, вот шынақты изир, а тераз абатланма әл кереместерде болы. Сирин шавдери нумай концерт, унда әл керемелі, кунда болмалы, падем жеречі неші, пурде сирегу рашын, мәлі әл кередер ға, пурим бәтнеде. Ну, абатланас я не бегала сейчас ползасан, дети на гахта Эльгерзе был мать, через абатлан мать Эльгерме пиди ивар. Вот из рахах врах каладра, но мои же калаши не пили кучинь абатсиме ледеше, пили кучинь абатсиме выгодите жука. Иргине драт прода кофе, что не тухся чуп, но он такая мала, он такая мала, он даже миллиона до мала. Ща плавитька? Кайран пер кандарла зимбе, перечава и к зимбе, каштах абатлану до заилит пер. Но он очень галех чубат по чубат по чубат пер, концерт же зем, он да, гунда чуп мала. Коллег шлитпер. Ну, пиде явах я была, кашхине еще зелартный. Меньше не здесь куни-бить у пса чудеть прыде, выходит еще капать себе, кашхине, каштах позже выход ползасан. Сяв я был явах. Чинахта жапла. Вот кул пиде сиен ледит. Кашпа жапла еще зелард майора мастизе паларда еще доктор зем. Жапла жав. Шабах там. Тем же не первым, ну май же был елара буля. Халь, ну мой радио телевин тогда телекурав же, он береге шутла за идиш пулю пирн дежа, он береге пулю за шутла ща. Ща бахта, и бир, пурде пылет пыр был сиен гюнне, анжахта нимынде он ба тума пулдара емас пыр. Анжахта вот Людмила сирим паллахынде канмалы гунзенде, бурах, шукмар бұл. Палла, хур палла. Канмалы гунзене изир балах шеме бир, тередер бұлыха, мэн хадыр ледер, мэн бе тілінде редер, мэн бе савындарадыр юратны жинырзын. Сен сирим пыр бір юратны абад пыр. Манан пыр шитменлік пыр, ебі пиде кугыл юрататып. Кушит мельных марвить, га? Хамон позже выходра и бы я нахе кильге кукл бежерме торжата. Менжен дезе син манан юрат новушка да пити кукл юрадай. Пербер кан малый гон был засын вара. Паян мен кукли да выбрага Людмила дить. Ага. Улма кукли е кубыста кукли. Утларах мен юрададыр, хамен гамалага. Какая бату ныне. Улмагу клини. Улмагу клини, купста кукли, парлету сосын бити кавала была чина гахта. Тен сирин пербар рецепт пор, вот негам дунбек сирин бек тумасть. Ну, он бек шуку болинде. Вартан ингредиент хуже. Вартан ингредиент, мэ дядер гай зирахай, она чун баду засан, чун ахур засан, ялна хапа тутлу блатвал, кугли вал, пота бажеретер, яшка бажеретер инде, вал ялна чуна парза, шав абат сине чуна вамала. Енжен де вал жамбек хадерлезем арзинаға тапиде тутла, тада биде малекала мала организма вале сипле абат булать. Ну, самах моя глаза снанде изрепелетер бульганде, я бы пиди тут шириме юрат не били, я бы перемеш мадам кулинарную учиться на гаде вредни ведька. Ах, мне интересно был за духры. Мана пить, шубашкар да бурна, че я пить, я лагельный дегалать. Людмила деть, мана деть, мене, Ширулмеш, ожала за барха деть. Сейчас Ширулмеш, ожала мабушла там все ман, ял нахвал мал данный деть, ял да бурна чухня, тяп тяп чухня, ял нах пить сигаяче тем же. Ожалан мащи, пить эти. Чем я хитрее, когда, мене, тесле хитрее был мащи, не пить сигаяче. Люда, дитя. И все на пижерме мар, и все на лайх жала маху шрам, дитя. Вот сейчас мы говорим, что на как-то меня манан апа кулинарный учишь на каждый день деньги. Вот пиди тут лавать сам пижерите, ах кили кили сидишь у ваш кардан, хани евали тут лавать чем еще пидешь пижерите, и бы галар меня, и бы где школу бы дереть, где? Сам бед повар а время меня это пить, манан пить я говорить, что к ним мне повар добыл масса, финансист был адон дить. Тирас себе глаза сын ман да шаплар. История анжақты еп кулинар мар учитель була сәмет пе бұрын бұрын заттым. Бұрын затшы. Бұрын ажа жоқ не. Вот. Анжақты пичі де мана финансиза дем жын времен ярашынчы. Анжақты шаби көрірға.
Артиза илзе жидерсе. А, вот сам бихсе. Млеха, мле житер, жак пурны шпатне. Ну, мле житер мэрэнде, чнагата кулинарны учиш, нет пять ярде врэнде. А бат, чиме, лайх, пэжер мэ врэнде шитрэм. Дезэ галас келейт манан, пиде ханаз не юрададым, хаман бата ханан жим гелзэссэн, чнагата ебэ ялна, шам бек, а бат, чимеш, хателеме таражадып, хэни еврле салатсэм дума таражадып, инде паллар. Ну, кайранан де, ша пурны илзе жидерсе мана, пэледере, шак чваш патшалых юрба дажансам, бірінде шлеме бұшыраны май, ебі тада қыны еверлі пызық пілі елесті зіржуларым. Ша пызық пілі не жынағақта бара ил демеке бі экономист болдымақ. А, экономист болды. Бәрінде пәдер демеке. Ну, артисем ұйтларақынды сиринбе пірле концертсіне шүреме юрадашы бұлі. Мәді зесін сирин яланақ, мінге бұлін дұтлайды бұн адында. Шапла, мінге бұлін қадірлізе пыр адыр бұлінде. Маның сен қақса сумкара яланақ тұтлай бат, мінге бұл бұсан бұр. Шам бада пұрде әмітлен еші бұл ақшам Людмила Семенова ба пыр бір концерда. Пірлі концерда леген шапла. Тада паллақ, келде қадірлемеде сирин бұғыт шуқ пұлі. Е, вот изер кулинар булнанде, вринде духна, хашпор джухне, шак кулинар зем, вринде духна чинзем, зем кинде бжерми юрат машче, син вараунбек дела чуке, езер чунда нах бжередер самынза. Мана абат шимиш бжерми пидики лежит. Выходе был зан, ибо я на хатерле метр жадоб. Сейчас выходе земщица процессна, ибо килде хатерле деп. Сина как-то, кана суй мазрак калада бенде. Но манч не посаснах палы, мне тут ламать себе. Лайықшынын нұмай болмалауынын. Шамбек өткен. Шында жапла. Ну, Капла қаласасының де, ну, терес абатланмалы жынығақта бұл, терес биде терес қала терезер. Вот тұтса бұмалақ бұринде. Ну, бұринде бұл запыныш. Шау қыштақ. Чуына қызықлан бәрәді. Ланмалы. Адерхай, илемлі юра итлезе савынар бұлі бұрде бірлі. Тарқашын. Ондан вара хамыр калашыва малалады зыбырдысым. Изер ирхи залам күрадыр. Тіледер. Чылашыра жынна юман батан наштарашы. Херарыма вара яштага бұрынба еш әшкібе. Мен жіндезен херарым был хундылы. Онына жізен. Мажоре. Тада таванесе. Смар, хитрее гель куча и лирдей.
болса. Анна ван шешке, Анна ван, тулым айрабалае саван. Анна ван шешке, Анна ван, юман перели булни жени саван. Анна ван шешке, Анна ван, тулым айрабалае саван. Анна ван шешке, Анна ван. Людмила Ивановна, сирене пулдарулых перги калашма бушла за сын вараманым, пледери. Еп каччене калашталарма бұлдарады. Зер чеваш патшалық юрабадаша ансамблен жеде. Унзыр бүшне илемлік лип семде ақхалянжық курза савындымыр. Югереме бұлдарадыр, савындарма бұлдарадыр, юрладыр, ташладыр, терлі мероприятизі не? Иртерзе бұрадыр. Аштан, аштан выйғалды бадырға? Выйғал не тупма білмелі, вұғыт не тупма білмелі, яғнар. Яғнар құтте мілі бұзанда қарзым қаласы, вот ман вұғыт шүкі. Вұғыт мілі шүкі ол, она әлгірме білмелі. Ең жәнде бір тілелер тұрын бұлсан, шау әжет тумала дезе, еп шау әжет тумазыр. Ман кымыл қанмаш, шау әжет тумалақ манын тұзан пітермелек тезір шылады бебі. Апла бұлза сынезір күн ергенше палырца бұрадыр бұлыға. Құрал шағын дағаймалы ашақна бұрышлан малы. Маны жәмек құлым күнеге бұршамыз не жерзі құрап. Так, бір әрі жанда жетмелеға, екірі күн дағаймалыға. Мен жәнде сен жерзі бұмаза сын қажы зіне манзағаймада бұлдарын жапла бетке. Ол бұрны шаңын бек бетке. Апла кенегене бара езір Италин жеду янны, е Францирей. И бір білет презір педену ма ют шырышы өзем дұрық шүрене. Вот калазагдардыр хатептен. Ну, күнбергене чаваш патшалық юрубада жансамбліне шлеме бұшланы ғышын, жанда шлеме бұшланы ғышын. Ебі жынағақта ют шырышы өзем дұрық педену ма жүререм. Онда Бельгинде, Францин жедем жераста болны, Германин жедем жераста болны, Италин жеп. Ондан Египет решташтагына бұл мармарынде жынағақта хамырын ұқшабай бері бері артысыне педеевір жанбек қайза жүреме ют шыржы бапалла. Ну, манын педе бұзық тауызыма егалас келеді, шақ вағыт бауызы құрза. Чаваш патшалық юрбадажа ансамблін ерді жіне Василев Юрий Васильевже. Мен жіндезе сені ол бірі ялынақ бұлышса бұны. Вот сымақ май қалазан. Ебір бір вағыт Рагелдемір Чаваш патшалық юрбадажа ансамбліне Халезір Пледендерен Грачова, Антонина Краснова, ебір вишін бірлі бұдым. Рот турнеде Жауынбек, Пірбек, паны бірі хывара міллет ұядыр, Жауынбек хывара тереслер сцены жінде, хывара міллет ұтмалыне пөлер. Мілі юрузевіне сұйлаз елмеліне хывырын білмелі, хывырын туйза елмелі де чы хойпаллақ бол. Бірі еверінце бұрайчы. Но анжақ да хамыр туйза елмезен жау юрына, еберіна ұжақ ұмазасын, шынна Жауынбек шынпатын езде жидереймас бар. Ну, палах был вахатра, пиди евро вахатцем ведь как вольдеш. Хальги вахатра, эти сесни, шамалдара халь артисты не духма. Он чух не бере, саза зене терслезе ильне. Онда худ совет ларна. Сымақ май калаза сын мана мүлі терслезе ильде жинде филармонизарин же калар задыра тіршке. Микрофон зір, нем зір. Мана шак зала хован засуба или един бұл засын. Ебір зире хамырын ұшқына или едпар дереш. Вот микрофон зір, нем зір, Жағынбек, педем, Жағынбек юрлазы ебір қайбыға денже. Онда худ совет тарық везек бұқсады ұқына, күна кылар ма юра де, юра ма же. Вот халге вағыт рәшағы күштақ шағы ябалызым шуға алдеш. Халмен жөн дезесін сені жіне пұр де тұғасшын. Ну, бұл палақ, бұл палақ, бұр неде кымылзым тұғасы, бұрынге тұғасы біде лайық ябала. Ну, қыжы зән тұқмалла. Тұқмаллақ шы жавар дезін сені және ет тұқмазанды. Орық профессия беше зән тада қымалларақ болны болу жүзе шылады. Вот еврлық бірге қалазасының деғы не манерлі. Вот Светлана Азамат халхи бек астывадып, маны мәшін жән передача қаларады ұнчық не қалем. Ұнчық не мантығын малы кебеземде жоқы, туфлеземде жоқы дейі бірде. Темле енді, темле басанушке дұғын зияна бұл дейінде, тұқырым Светті мана қалайды, Светлана Азамат қалайды. Ну, бұл вірсі қалайды, бұл вірінсе қалайды. Ес дейді, ма дейді, басанушке бейгелден дейді, мен сан туфлеземде жоқ, что ли дейді.
чынақты ұншықне манат бірден бір пасанышке болына анчақ келіне, Шубашқара келіне керачан, онда аттянезен бере бір бұспада болышман, ұншықне қамрын бежекшке зелмелі болына, ұншықне туянма майзен болман берен, ұншықне. Халя бұл бұдыргерік ман візем тубілізем ларасы келіне. Вот шымек евір вғыт сен вғытенде, ебір қамрын искусына мала шықлесте зетарышына малала да малала қамрда талбын закуна дезарабас келейді маны. Халя вара? Халі шамрық сене, шамрық артист сене ғұрады резер. Чынақта сцены жіне туғаш, туғат бірдемелі. Анжықты пиде тәріз шуғыш паларцақ вардыр. Тепри ол, вот, мүлі қаласынде. Вот тәсілі хрен строителде пиде лайық, чаплы профессия ветха. Тен пірін е водитель бұлзан, аванрақ пулетші. Ну, он рада. Ну, шапла бельгавал. Ну, хай не кадартма бельмеле, хай не кто из эльме бельмеле. Водитель бузанда, он турбане, сасизем лайх был засен. Ошран лайх, хай не юризине был. Халху мне кларма блять был засен, напама блять был засен. Волпалаха. Шапла. Волпалаха, шак, вол юриш был за, хай могу дарать малала. Хай не адалан дарза был могу дарать малала. Анжахта, енчин дите принь. Сасы де жүк пұлзасын. Шапақтың сені жіне туғас келеді, хайне кадар дас келеді. Халгине де уба бұсыны пұлзасын, халгине жіне. Был вара вот үкші еденге пұр, ана ашамы жі пұлы жат, ялдан да құларан да. Был шүк еб артистет, хайне туғат. Ну, он бек кезен бұррек штақ палақ чуна ұраттарат, мен жінде зесен қашыны ешінін хайын туй зәйлмелі. Туй мала. Чынағақта манын жүгі сцена демелі. Күнігі үйду бама білмелі. Туым земде ұлдала, шеша оң бабулі, ахыжы бұл зем шутлашы өзім бірге. Манын артист пұмала дізе. Тен шын зен, үтті зен, таврари жын зен, күдартма, теріс шүл күдартма білмелі. Мүлі шутладыр. Тен артистіне шымыл дезе шутлад пұл депре. О, күнда мінінде, хүш каланза дырадында, пұл жеде дезе. Ой, мүлі шамалы ішкө дезе, вот шапла шыплаған зенген тем бұр. Анжақта тудан забығаш жеде, чынақта шамылмары. Шамылмар, шамылмар. Ана қаплап пұқымас концерті бұраш жеде, ах, мүлі хитрі артист тағыны, мүлі хитрі юрлайды, мүлі хитрі түрткәді, күнда мүлі шамыл. Мен жүклі візем ұқшайшлезе, вот хворах пледеринде вот Алина из хвода галюрлама бушларан санам хини евли педилем ле саза вот туя данезе хов езе чаваш халах артистки пума пулдарас не туя дани иди казак ту иду чтобы что на бухмала а мы тле не депти мне солдат был генерал была сне шутламась пузасан вот он бада Алина мингалашанде кашны жинын туймала кашны жинын туймала хини. Был перен хизебле телегура жизем радио жизем жембек ала дыдашы де, жанда пете мартисине хурашы. Ала урла шапла бара веже халаза гыларашы. Хыжызем аялла юлашы, хыжызем бара шилелек барса юлашы. Шапла бетка? Шамда. Терезек паларда дырчында шапла. Тада юру батажа ансамблі бірге итларах плес келетіха бірін. Вадыржула яғынында вы хурадып тезе палыртыр. Шапла бет. Шаплайып хама тителелі герарым дезе жұтладып, мен жүн дезе сені пір житре юратна шпе вадыр жыл хұрши ішлейне ол, жынағақта ұныран бұзыкке ұрық, не мен де жүкі. Еп пұр не де, бәдім юрыш сені де сунадып, жан бе хын юратна жібелі пір житре ішлемелі бұлдырчы. Халыға яланақ илемлі юрызен біз сауындар малла бұлдырчы бізе. Людмила Ивановна, чынақта вот. Тада, мен керлі бұрнышыра, жаплай. Юратны, өш болдыр. Изир бара, мен каланы бұлыттыр халеберін радио етілеген зіне, теле ғыраған зіне. Тада, мен керлі бұрнышыра. Вот шақ, тада, мен керлі бұрнышыра, халезер шағын бекейді баратыр. Чываш, нате радио венде, ебі хварақ білетерінде, жанбек передача ерце барады, палақ. Унчукне,
Ах, тавана мрзем тогда менгележи бурнышра. Бурнышра был явнах сылых тезем, бурдика ащап лагалат паренге. Пирин мирли бурныш керли. Мирли бурныш пулзан сылых, где булай? Укши, где булай? Бурде, бурде, ачи земде зюралаще, теле, где булай, тезя калас келет манан. Мен зуна тап хазире, хизебле радио келген зем, хизебле телегурав жазем. Яланах чаваш нация радио пе телевидение пе парле бул матаражар. Зни ялнах пах матаражар. Галчина кахта, ял зни каят пада жюрек парде концепта. Ай, ой, деша чаваш нация телевидение когда мабуштан рамба, телевизор же мне бер шипшен зах ларды бурништа да духмас пардеш. Шаван бада чаваш эстрады зене, чаваш эстрады концерт зене ялнах шюреме, даражар. Мен галас хаманан, юру ялнах волчу нас и пледеть. Ялнах юру бак тосты болар.